Rvcv́ngcè yv̀mbv̀n tvrà 10 tut. Kristu rvcv́ngcè pè nø kv́mv́m daq pè nvng tiqrá di we. Kristu rvcv́ngcè pè vzv̀ng kaq dí mv̄nshì sórí dvjaqò nìnø, ang vzv̀ngzv̀ng kv́mv́m daq pè di we svng yà ngòe. Wekvt ang gvzà vkiq nø, Ècā ngàe, ngà nø nà nvng tiqrá dìlv́m íe wa mvri nòe. Wekvt kv́mv́m daq pè ngvrwa dvjaq daqì we rip nø mvrip dí mv̄nshìe. Dvjaq daq we svng Kristu rvcv́ngcè pèí yv̀ng bǿà nìnø, tété vkiq nø, ngàí nà svng zǿngkeng long dø ècā ngà wa mvri nòe. Kv́mv́m daq pè, ngà gønshaq vtshø̀ng we í nø, ngà nø nà svng cang nø tǿm màtang. Kristu rvcv́ngcè pè nø kv́mv́m daq pè svng mvngmvng wa kvlv̀ng nø yerò rvt zíké bǿà nìgø mànará kv́mv́m daq pè svng lø̀m vle kvlv̀ngá mì. Mati 19 tut 16 ciq, Luka 13 tut 30 ciq. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pè nø vhø̄shì nø dvshv́ngshì sórí kv́mv́m daq pè svng gø mvcāò. Vzv̀ngzv̀ng tiqdvshaqí dí mv̄nshì nø, nàí mècā ngà gø vkvt ngà nø nà vzv̀ng kaq ǿngv́mà wa sórí màvyáshì vwawa dø dìvm we svng shø̀ngrv̄n yv̀ng pèí yà ngòe. Kadø íe wani ang nøt taq mvgvm we dvshv́ngshì nøt gòngá mì kàshvgøp 11 tut 2 ciq, Yaku 4 tut 16 ciq. Ang màyáshì rvt hí tøpshì nø dvpshì bǿì, gvzà zàá mì. Kv́mv́m daq pèí ang svng kungò nø wa kungshì lú nòe. Ang kungshì lú ngì kvt wa kv́mv́m daq pè svng vpǿ atnò dø wáshìe. Vsvng mvme nø vdè kaq shvngøt we shvngøtshú gǿ mvdv̀m shá lú ngò kvt vzv̀ng kaq ang svng shø̄ lò we shvngøtshúrì svng yv́ng mvtv̀má mò. Wedø í vsvng nø vtøp nø vtv̄lv̄me. Ang kungshì lú ngì nø kv́mv́m daq pè svng shúngshì sórí tiqrárá di we svng yà ngòe. Angní nø shúngnøtní tiqrá vcv̀n nø kagǿí kapà vhǿmapmà we tvràrì gù ngò sórí die. Nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè íshà kèní nø tiqrárá pvlacè tvrà dìì nø mèpvng kaqò tvràrì rvt nø gvray kaq dvgùng shvring ràì we íe. Kristu rvcv́ngcè pè nà èdì ráì dvgvp nøngmaq rvwá rì nø kadødø vl ma, vrá dí mv̄nshì ra we kagǿgǿ vl ma, nà wa èdì ráì ma. Kv́mv́m daq pè vrá di ra we vsvng nø mvvl pà íe. Ngà wani ǿngàe, ngà nø nà dìá mìe wa dvgvp ni dí mvyǿng we, nà vzv̀ng èdìá mì rvt ngà wa dø̀ng rá ngà. Kristu rvcv́ngcè pè ngà bv̀n rá ngà mèpvng nà nø vmv́nglv́m wamà taq kadv́ngte vlé dø èvl ráì ma. Mvíni gvzà vlé dø èvl dá ngí wa èdì ráì we í ma. Kv́mv́m daq pè ngà nø nà èdìá mì mèpvng wemúng taq v́l màshvla lú ngì høq vl nø màdu lung pà íe wvng nø jutnvtnà we íe. Kadø íe wani nà èdìá mì mèpvng wemúng taq muqlàng kèní svmi vjá daqì weí vkvt longe wa nø vsvng mvmeí shø̀ nòe. Kristu rvcv́ngcè pè dà lú ngì nø wedø shø̀ nò we í nìnø kadø í nø mvme gǿ mvbv̀n ra ma, nà tiq gǿ wa èdìá nì ma. Kv́mv́m daq pè angmaqí wedø shø̀ nò nìgø mvkv́m sórí shø̀n we íe. Yadvgvp gø mvkv́m sórí shø̀n vsvng v̄le. Nà èdìá mì rvt nà svng zershì nø shø̀n we wa íe. Angmaq nø nà svng vhø̄shì nø ang nø nøngmaqí mvri nìnìgø màtv́ng ra cúnshì lòng mvdv̀m shì lòng mvzv́n múng svng dìá mì wa nø vhø̄shìe. Wedø ínìgø ngà nø jø̀ngjǿng ni muqlàng kèní svmi vjá nø vkvt longe wàngkv́m nø kadvgvp gø nøt mvshø̀m vyv́ng yaqdø̀ng kadvgvp vkvt long ma wàng dvdvm mò rvt dø̀ngngvtnà we íe. Kristu rvcv́ngcè pè ngàe, nà dø ngà rvp rì gø bv̀n ra nìnø shvla we íe. Ngà bv̀n nvtnà dvgvp nøngmaq mvrìng cèrì taqkèní vlíng yùr pè nø ngà nvng vcv̀n nvtshà we íe. Ngàí dvshv̄ngò we kàrì svng ang gvzà kv́m nø nøt lø̀mlø̀m zv̀n we íe. Inìgø ngàní lvngà màvyáshìshì rvt nøt tø̀nti gwèdøm taq vjáv́mshà kvt ang nø vtv́ngá mì. Wemèpvng nø ngà wawa dèni høq døng we íe. Ngà døng rá ngà mèpvng nøngmaq rvgaq rìí vlíng yùr pè dang kadø vrùnge ma. Kv́mv́m daq pè vrùng we tá ngòe. Ang nø nà nvng tiqdø di nø nøt tìn tiqkwè døm taq vjā nø vtv́ng ráì wa vrùnge. Inìgø vlíng yùr pè nø ang vjáá mì lùng vsvngí mvsháò dø dvbù mv̀rshv̀m shvmvtshì nø vnvp vbóng døcè wáshì nø v̄le. Inìgø dvgá vsvngí ang góng kaq yà ngò we nø tiqkwè vcaq we yà ngò rvt ang nø tiqkwè døm taq vjáá mì wa nø kagǿ í gø sháòe. Vdèí nàléò mvrà èmashì nìnø vsvngí yà ngòe. Vsvngí la mvyà ngò nìgø gvrayí sháòe. Chø̀m vdòng taq wàò we nø chø̀m rvgùng kèní dvshvng lú ngòe. Wa mò we gø màdvtanshì long we mvvl. Kapv̀n vsvngí gø ang svng zerkéò nø nà nø ang mèpvng mèzv̀n nìnø shvlae wa nø vhø̄ sháòe. Kristu rvcv́ngcè pè nøngmaq rvgaq rì nø tvrà yadang svng gvzà shvngōshì we pàwálv́m lángshì rì svng shvngōshì nø zershì ma. Kv́mv́m daq pè ang svng zerò we nø gvcvt mvdøng nø dv̀ngshv́l dv̀ngpo íe wa nø zerò we íe. Dèni dèyaq gø mvnoq mvkv́mshì vsvngí wedø zera we íe. Kristu rvcv́ngcè pè vlíng yùr pè dang vkvt ngàí cíng bǿngà. Vkvt nø nà èdì atni tvrà shø̀nshò. Nà nø ngà mvdv̀m kadv́ngte svre dvké we nà hǿm màmá màshá. Kv́mv́m daq pè nà nø nøt tìn tiqkwè døm taq nàja we tá ngvpmà. Ngà nø wezàng taq pà gø màhǿm mò dø bv́ngkà mvchím yv́ng tuk rá ngà. Iwe vtvng kèní vnvp we chø̀myoré tiqmè vhǿm mòe. Ang nø Helitcè wáshì nø kanìm kakøncèí ngà svng tv́ngshìe. Ang jǿng ang kà nø kwátì dø kíe. Ang bø̀ng nø gúngnv̄m íe. Kàshvgøp 5 tut 3 ciq, 6 tut 12 ciq. Ngà nø ang kèní rv́rshø̀ng nø dø̀ngvtnà. Kàshvgøp 5 tut 8 ciq. Wekvt a ngí mèshèlàng mèdini v́l dv̀ng washì kadø íe wani ngàní v̄lshì nìgø gvzà vpǿ we íe wa nø nècì wa vyǿò we làng rá ngà. Ngà nø mànvnvr døng nø pà gø màhǿm mò dø vléngvtnà we íe. Inìgø cipnøt múng dvrøt høkngvtnà kvt vsvng tiq gǿ vhǿm mòe. Ang bø̀ng nø shvla lòng svng shvraqshì pè íe. Ngà svng tv́ngshì rvt ang nvng vtoqshì dvgvp vrá tiq gǿ tuq atni ang bø̀ng nø dí dvshà pè íe. Dí dvshà pèí ngà svng cancan vtv́ngshì, cancan vtv́ngshì kadø íe wani muqlàng tvrà yadang nø gvzà dí dvshàe. Rvgaq tø̀mò tvrà nø yadang dø dí dvshà we tiq tvrà gø mvvl wa nø mvme kàí èline wae. Kristu rvcv́ngcè pè dí dvshà pè dang nø ngàí gø tá shá ngòe. Shvla lòng dang shvraqshì pè dang tá mvshá ngò pà lvjø̄m í ma. Kv́mv́m daq pè shvla lòng dang shvraqshì pè tvrà nø ang shø̀n kà kèní sháshìe. A ngí ngà svng yadø wae. Gvray bashà wáshì we nø vtvng kèní shvraqshìlv́m tiqpv̀n íe. Yv́ng mvlúnshì pè bashà wáshì we nø gvzà shvraqshìlv́m íe. Gvray kaq noqshì lòng nø ngà dvpvt gvzà shvraqshìlv́m íe. Nøt mvcø̀ní vkàngpè svng dvzøme wa lòng nø ngà dvpvt vtvng kèní shvraqshìlv́m v̄le. Nøt mvcø̀ní kadøwa dvzøm lvlúnshìni nøttǿng wáshì nø vyáshì shvdiqshìe warì dvpvt ngà gvzà shvrvkshø̀nge. Wedø í vsvng rì nø vsvng mvpiqshì nø vsvng jǿng nø mví we íe. Mvgvm we tiqpv̀n gø wá mvka mò vsvng nø gvzà shvraqshìlv́m v̄le. Vsvng màpiq we vsvng íe. Wàò we bv̀nlì nvng kà shø̀n we shvngbe taq vyáshì nø v̄l rì svng ngà dvpvt nø vtvng kèní shvraqshìlv́m v̄le. Ngà nø vsvngí zera lòng svng vtvng kèní shvrvkshø̀ng we íe. Darì bàn kèní dèni dèyaq høq gvzà daqrì mvgàmrì paqzí v̄l rì kagǿ gø nà èdi tvrà yadang taq mvdi. Nà nø pà gø màpǿ we tvrà taq èdi we nø mèshèraqshì ma wa nø ngà svng mvme dang èzirkeng nø muqlàng tvrà cv̀n we nø dvshà vsvng, vsvng lvngpv̄ng v̄l nø vléshì mvrà vchángshì vsvng wa di dang íe. Wervt yadang di we nø vtvng kèní shvraqshìlv́m v̄le. Vsvng dvzøm dvrè lùò dá ngí tǿnshì nø vrá vtv́ngaò we gø ngà dvpvt gvzà shvraqshìlv́m v̄le. Wervt ngà lvpat taq nø tvrà yadang cv̀nrì nvng màrálv́m gvzà vyángshø̀nge. Yadang di vsvng tiq gǿ kaq vráng nìnø ngà shvrvkshø̀nge. Mvgàmrérì vpǿ vsvngrì paqzí v̄l rì nvng gvzà daq we vsvng kaq màráshì nø yatvrà di nø pà gø màpǿ vsvng kaq vráshì we nø shvraq chaqshì we wa íe. Nà nø shvraq màchaq tvrà dang pàwá èdi ma wa nø ngà svng mvme ètv̀nge. Nø̀mlat dvgvp ngà nø kà vtv̀nglv́m gø mvvl dø dànge. Inìgø mèpvng nø rvgaq tø̀m vsvngí vpǿ we dvdu tnò we nø Gvray mvwv́mshì wa kà dvdvm rǿnvtnà nø shvla lòng svng shvraqshì pè kà nø rvgaq tø̀m vsvng nøt í nø Gvray nøt mví we rvwv̄n lún bǿngà. Ngàí àng svng yadø vtv̀ngòe. Dvgáni Gvrayí kàngé daqò we angni taq dvshílv́m cúnshìlv́m kàngé daq dvgvp mvgàm vsvng, vpǿ vsvng, paqzí v̄l vsvng, daq vsvng kaq cà nò nø kàngé daqò we mví. Gvray a ngí øp we taq vsvng shvlá, vsvng mvgv́m wa nø kàngé daqòe. Wervt dvshà vsvng, mvgàm vsvng màwál, shvla we nvng màshvla lòng svng wa vwál daqòe. Yohan 5 tut 29 ciq. Muqlàng móngdàn láò rì svng vsvngí ang dál cu nòe. Inìgø Gvray mv́ldv̀ng taq ang dál mø̀í paqzí vl vsvng mv̀ng cu nòe. Dvshà vsvng tiq gǿ nø Gvray kaq vpǿ svre nø mvgàm tiq gǿ nø Gvray kaq màpǿ màsvre nìnø angní shèbú ngò kvt dvshà vsvng wegǿ nø Gvray mv́rdv̀ng taq té ring nø vpǿ we íe v̄l lò nø shvlá lòng svng shèraqshì pè. Ngà mèpvng kaq svng èyershì. Ngà nø nà kà tang nø vkàngpè kèní lángshø̀ng kvt nø vkàngpè di daq kvt ngà nø ang yv́ng kadøwa dí lvkvm mònøng. Deni ngà nø ang bashà wángshø̀ng we nvng ang mungkàrì svng shvraq machaq pv̀n dvdut nò nìnø kàngpèí ngà svng kadøwa nachàngnøng. Vkàngpè wae, ngà kàrì svng shvraqshì we kagǿ ínìgø ngà gø wegǿ svng shvraqshìlv́m í longe wae. Mako 8 tut 38 ciq. Vsvng mv́rdv̀ng shvraqshø̀ng nø vkàngpè svng machà ngò nøng nø vkàngpèí ngà svng angpè mv́rdv̀ng taq machàng. Mati 10 tut 33 ciq. Ngà vkàngpè svng ngàí shvraqshìlv́m dvdut nò kvt nø a ngí gø ngà svng shvraqshìlv́m dvdut daq we mø̀í ma wa her bǿngà. Inìgø ang svng lúng màshvla ke ang nø ngà svng tvp shøtshì nø ngà vnà taq ngúshì sórí vbønshì nø nà Gvray kaq dèzø mò nø Gvray tvrà ècv̀n we nø vtvng kèní shvraqshìlv́m íe. Nàí shvraqshìlv́m mvme nàhǿm lú ngòe wa nø Ang pv̀npv̀n taqkèní gèzv̀me. Ang svng èlù ngò nìgø, èlùnge mvlv́nshì, shvraqshìlv́m rì svng nø, shvraqshìlv́m mvsū nò nø, shvla lòng svng nø, shvraqshìlv́m pv̀nlè dvdu nò sórí shø̀ne. Wekvt, ngàí ang dálé, kadv́ngte eshø̀n nìgø, ngàí mvtá ngang, nàshǿn dvshá èwáshì we wa íe. Nàí kadv́ngte eshø̀ nò nìgø, ngà dvpvt zǿmdv̀ng we tiqkàcè gø mvvl. Ngàí nø, nàí shvraq màchaq èsū nò rì nø, dvgùng vrūng lè sū nòe. Ang dál í nø, vkàngpè wurgáng tvrà svng, màpǿò nø, shvraqshìlv́m dvdu nòe. Ngàí nø, vtvng kèní, vpǿ nø, jórnònggùn dvdut nòe. 1 Korintu 1 tut 18 ciq. Mvgàm nvng paqzí vl vsvng kaq wa, vpǿ we nvng shvla we dvdu nò nø, dvshà vsvng nvng paqzí mvvl rì svng shvraqshìlv́m dèdu nò pè nàe. Ngà svng mègezv̀m mànøng. Gvrayí nø zitnøt nvng gvcvtnøt vl rì svng shvmv́ng daqòe. 1 Korintu 1 tut 19 ciq. Esaya 29 tut 14 ciq. Ngà svng pà kà gø mèshø̀n ni, nàí ngà svng èshø̀n we kà vjú mvvl, vl bǿngà kvt, ang kadø gø mvwáshì sórí loá mì. Ang lo dvgvp gø yadø vl bǿngà. Ngà lvpat shvngbe taq nà rvt shvrvkshø̀ng we nø, vnálv́m mvíá mì vlòe. Wekvt ngà nø ang svng tiqkà gø mvtv́ngshø̀ng vzv̀ng kaq svng dí dv̀ng wàngvtnà. Kristu rvcv́ngcè pè nà gø yùm ra we mvshǿrrì svng mvmeni nàtùò nø jòr mvdv̀m jòr we tiq pè èí dá rì. Ngà gø mvme pv̀n svng vtù vshvt dv́ng bǿngà sórí dø̀ngvtnà we íe. Kristu rvcv́ngcè pè dì ráì tvrà shvraqshìlv́m vhǿ mò nø vlǿmrà mvvl høq íá mì we, kadøwa pv́ngkà mvchím svng tuq ráì we, kadøwa pǿnnàshú pè chø̀m svng tuq nø pàpà yà ngò we, weyv́ng kèní dì ráì nø ang døngjá kadøwa vkàá mì nø vløpmá mì we vsvng vshø̀m gǿ vhǿ mò we, rvlv́ng dvshà dang di we, vnvp chø̀m taq vl we, cipnøt múng taq vl we, Satan nvng vtù ke nø jòrá mì we, shìlòng bàngzì múng taq léshì ráì we, shvngbe gùn nò nø dvtáòe. Kv́mv́m daq pè, ngà nø nà dø màhǿm mò rvt Gvray kaq oqà íe. Iwe, shìlòng bàngzì múng taq nø ngà gø svreng sórí léngshø̀ng ngvtnà. Inìgø shvla lòng svng shvraqshì pè svng rv́l bǿngà kvt nø gálong nv̀mhí shór dayv́ng tuk ngvtnà. Nøngmaq cv̄nshìlv́m vnvm chvng rìé, nøngmaq gø shvla lòng svng shvraqshì kvt nø shìlòng bàngzì múng taq di padø vléshì lòng svng shvraqshì we kagǿ gø dál we í nø dvgáni tuq ra we tvrà rì svng màshat we íe. Shvla lòng svng shvraqshì nìnø vkàngpèí màchàng ra wa nø kv́mv́m daq pèí shvngø tnò we svng nàshatnøng. Shvla lòng svng nø shvraqshì nø màshvla lòng svng nø shvraqshìlv́m pv̀n mvsū nò we vsvng gvzà v̄le. Shvla lòng svng shvraqshìlv́m pv̀n dèdu tnò kvt nø dvdvmshá nøt døvm nø pvlacè tvrà dìlv́m dang taq dí mvngutshì long, mvyv́ngshì long we lè í longe. Vkvt vsvng mvme nø Gvray mungkà shø̀nlv́m, shvring zàywà wàlv́m, vjúrøtlv́m rì taq shvraqshì nø shvraqshìlv́m rì lè dvbùlv́m nvng dvgùng vrūng dvdu tnò vsvng v̄le. Nøngmaq nø kv́mv́m daq pè wáshì we svng cà nìnø shvla lòng kaq shvraqshì rì svng vtú ràe. Shvla lòng svng shvraqshì pè nø nøngmaq gǿ vrv̀m vdùng taq v̄le.